Nyob zoo txhua leej txhua tus na, tam sim no xov xwm kub heev nyob rau Suav teb. Muaj plaub tug me nyuam hnub nyoog thaj tsam li ntawm 12 xyoos rau 14 xyoo, lawv tau pes muab ib pab me nyuam tub aub tsim na. Peb tug me nyuam aub ho ib tug maum aub na, lawv muab tsim, lawv muab peb tug nyuam aub tua tuag lawm. Lawv muab leej niam coj los mus thi ntaus cab. Thaum kawg lawv kuj tseem muab roj ywg muab hlawv ciaj ciaj thiab tus aub dhia rau ub rau no, ua thaum kawg tus aub thiaj tau tag sim neej na. Muaj coob leej coob tus cov neeg uas niam nyiam aub hlub hlub aub ntawd lawv tsis txaus siab, lawv xav kom nom tswv muab plaub tug me nyuam no coj los rau txim. Tam sim no lawv nrhiav tsis tau plaub tug me nyuam no lawm, tsis paub xyov niam txiv muab zais los yog leej twg muab zais lawm, lawv nrhiav tsis tau na. Tib neeg coob leej coob tus yeej tsis txaus siab rau pab me nyuam no li na. Mas niaj hnub no lawv tseem nrhiav pab me nyuam no seb nrhiav nyob qhov twg, yog nrhiav tau lawv coj los rau txim kom raws li txoj kev cai na.